Halo, halo, halo teman-teman. Ketemu lagi di channel kesayangan kita, Kereta Tua. Hari ini kita akan main apa lagi ya? Di diorama Kereta Tua, teman-teman. Saya belum melanjutkan nontonnya. Jangan lupa klik subscribe, tombol lonceng agar kalian mendapatkan video-video selanjutnya, teman-teman. Baiklah, teman-teman. Satu persatu apa saja yang ada di diorama Kereta Tua itu, teman-teman. Di bawah dulu, teman-teman. Di sini ada satu buah kereta plastik dengan dua buah gerbong kargo, satu buah gerbong berwarna penumpang. Dua mobil-mobil sedang berjalan di jalan, teman-teman. Dan di atas ada dua buah gerbong kereta CC 201 yang sedang berpatroli dan satu buah gerbong teman-teman. Di sini ada satu buah kereta klasik juga, teman-teman, yang mengangkut di mobil yang sedang berbaris, mobil bus, juga mobil bus LAN itu, teman. Oke, teman-teman, kita mulai menyalakan kereta yang di atas, teman-teman. Jalankan, wadidaw, miring, teman-teman. Biarkan dia berjalan. Wah, lepas, teman-teman. Lihat dia berjalan. Wadidaw. Keren sekali, teman-teman. Lampunya menyala, teman-teman. Wah, mulai masuk terowongan. Yang di bawah, teman-teman. Kita jalankan lagi, teman-teman. Apakah dia bisa membalap kereta yang di atas, teman-teman? Mulai memasuki terowongan. Kereta yang di atas juga sudah mulai berjalan. Wadidaw, keren sekali, teman-teman. Wadidaw, mulai keluar dari gerbong, mulai keluar dari terowongan, terus berjalan. Wah, wadidaw, keren sekali, teman-teman. Wah, teman-teman. Wah, kayak mau jatuh, teman-teman. Ya, berjalan lagi. Wah, aduh, teman-teman. Biarkan saja keretanya layu, teman-teman. Kita lihat. Wadidaw. Dua kepala kereta, satu buah gerbong pengangkut batu bara, teman-teman. Kita lihat, teman-teman. Di sini kereta tipe CC 201, teman-teman. Kereta kayu. Wah, keren sekali, teman-teman. Terparik, teman-teman. Sepertinya sedang diperbaiki, teman-teman. Kereta kayunya. Terus, teman-teman. Kita lihat ada apa lagi, teman-teman. Wah, ada sekali, teman-teman. Kita lihat, ini sedang menyeberang. Benar, keretanya sampai berhenti, teman-teman. Kita angkat, teman-teman. Teman, jangan lagi. Kereta menabrak pelan, teman-teman. Wah,